como fazer cópia de chave de moto com cano PVC. Chave de moto, ó. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma chave reserva de moto com cano PVC. E pessoal, vou pedir uma coisa para vocês me ajudarem. Deixa aí nos comentários aí, escreve qualquer coisa, só para fazer um teste aqui, porque eu acho que o YouTube entrega mais o vídeo quando as pessoas comentam, tá bom? Então comenta aí qualquer coisa, dá um like aí só para ajudar. E ó, não se preocupa da chave tá ficando meio escura assim não, isso aí sai depois, tá? Só passar a mão assim, esse preto aí sai da vela. Eu estou utilizando aqui um pedaço de fita durex comum, durex aí mesmo, escolar, tá bom? Você vai colocar na chave assim, ó, para poder marcar. Esse pretinho que tá na chave vai sair na fita durex logo assim que eu puxar, entendeu? Coloca a durex aqui, ó, passa o dedo assim desse jeito, que aí vai marcar. Presta muita atenção nessa parte aqui, que esse que é o segredo, não pode borrar, tá bom? Não borra. Esse é o segredo da chave, ó. Tá vendo? Olha lá, esse é o segredo, sai certinho. Aí pega o pedaço de PVC. Ó, se você não tiver, esse aqui foi um cano de 150, né? Esses tubos de 150 de PVC. Mas você pode usar aí, se você tiver um mais grosso aí, pode utilizar também, não tem problema não. Né? Quanto mais firme, melhor, né? Porque senão ele vai ficar um pouco flexível. Aí ó, você passa aqui no PVC. Agora é só vir modelando. Eu vou utilizar aqui, eu tenho duas limas aqui, uma um pouco mais grossa e um pouco mais fina. No plástico é facinho para fazer isso, no PVC. É facinho para vir modelando, né?
with you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, seen it right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get